texte qui va être lu est extrait d'un recueil de prose poétique qui s'intitule « La présence et l'exil ». Il a paru chez l'Harmattan en 2007 dans la collection Poètes des 5 continents. Il a été depuis retravaillé, réécrit plusieurs fois et parfois amplifié, et c'est ce dernier que l'on va entendre. L'exil. On ne vit plus que des loups affamés. Les chacals hurlaient à la face muette de la lune. Impossible était toute alliance et la discorde faisait front. L'hiver avait repoussé la campagne. La ville était lestée du plomb des jours. Ici, ailleurs, devinrent solitude et le chemin sans but, être corroboré l'absence. Tout s'était ralenti. Le vol des oiseaux, la course des étoiles, la pensée même et le débit du sang. Ce pays ne se ressemblait plus, son visage était gagné de lèpre et son corps rongé d'un sel omniprésent, tel qu'au temps maudit de Sodome. Des vautours déployaient leurs ailes à la couleur de cendre, et les corbeaux étaient ces nuages noirs à l'horizon de rien. L'œil torve de l'aube veillait les brumes à naître, des augures funestes entraînaient à leur guise un cours suspendu, de faux héros sortaient vendre à l'encan l'âme du monde. De la mort les spectres se relayaient, ombres enlacées à des ombres. La haine avait pris l'aspect de l'extrême injure, et les forges de l'enfer consumaient plus loin des enfants. Des trains confinaient l'innocence dans la nuit meurtrie, et le charroi passait en tête des assassins victorieux. Les noms furent abolis, la parole remise aux chiens. Des cohortes allaient nourrir un ogre inassouvi et des voracités complices. On vit des fleurs sombres surgir de matin blême, pousser de plus en plus d'amers tubercules, se succéder les ciels assombris, et ce fut un lieu sans lieu ni devenir, sans trêve ni espérance. L'intolérance se voulait au triomphe, et des bûchers flambaient à la torche fatale de Méhelmoth, contempteur ou alors jaloux de l'ultime du non. Là s'achevait la marche, s'installaient les bétudes de pensées impuissantes, l'insupportable d'un meurtre plus étrange encore à cause de ces raisons. Toute source au fiel alors s'était alliée et toute voie n'allait à nulle part. Ce fut le temps des roses grises, du pain noir à des mains sans chair. Il fallait se rendre à la déraison, s'abandonner au devenir souillé du monde. La cité n'était plus ni l'homme, à l'horizon disparu de lui-même. Un poison mortel et sans merci, après le cœur infestait l'intelligence. L'histoire était ce spectre allant parmi les calvaires et les monceaux de cendres, empruntant la figure d'histrions insanes aux yeux exorbités. Le grand livre lui-même alors se consuma du doute. L'exil avait gagné sur une part de la terre, et la lune regardait ce manège comme indifférente et bleue. Quel sphinx scellait ce meurtre-là d'une énigme étrangère au chant premier du monde? Aux portes de Thèbes n'insiste plus Oedipe et son destin n'est pur sous le regard des dieux. Effacez les figures du mythe, la croyance quelle qu'elle fût du tout et de l'infime, enfuis les songes du désert étoilé, les mers de jadis au rassurant étiage, partis à jamais les marins des ports de l'extrême, mais voués au retour, tuent le chant des Aèdes et les récits qui comptent, le meilleur des légendes à jamais s'éloigna. Le cycle hébreu était à l'intenable place et les fils d'Adam, au tranchant d'une loi infinie.
Des royaumes vinrent auxquels elle résista. Parurent les temps d'Athènes et des cités aux dieux, Ammon, Babylone, Sparte, les Perses, Alexandre et César. Puis Rome s'empara un temps de l'univers. La croix vint lui prêcher la singulière cause de 1000 engendrements, où des peuples désœuvrés son vaisseau embarquèrent. Des titans ressurgis guettèrent ce combat, de la lumière et des ténèbres, d'une grâce attendue et d'un futur imprévisible encore. Les Germains à leur suite devaient faillir en une Troie sans gloire, guerriers sans armes, ni capables de héros. Là-bas, patientait l'heure du ciel marié avec la terre, et les fils nombreux de Han, contentés d'un semblant d'éternité. Voilà les temps courus du monde, épiques ou inversés, la fureur, le bruit, la détresse et des ombres latentes. L'exil a-t-il part au malheur d'exister et son décret fatal dans le roulement des siècles? Que manque une langue habitable et tout se perd corps et biens, abîme des étoiles inaccessibles, abysse de l'insondable et nulle espérance, silence sans remède et une mort semblable, si gagne la mutité. Ils demandèrent: qu'est-ce qu'une terre d'attache, l'enracinement, la patrie qu'on invoque telle une origine première ou consanguine? Ils répondirent: la terre atteste de folles transhumances, des voyages de l'espèce vers l'innombrable de viols impunis, d'impardonnables rapts à des bras durcis et acéphales. Elle: pourtant nous fûmes deux plus tard, moi, ta Vestale, et toi, le pourvoyeur de l'huile profuse d'un miracle, car l'amour peut se détourner de la mort, répondre fièrement à ses spectres. Lui: l'exil et cette route qui laisse sur le côté des bandes d'oiseaux morts, des fleurs fanées, les regards de l'espérance tuméfiée sur des visages sans figure. Quelle menée silencieuse assembla des peuples pour que leur destin ne soit plus. Ce fut un chemin d'uniformité indécente et de peur jamais levée. Le couperet tombant sur toute grâce, brique à brique s'élevèrent les hauts murs d'un enfermement où s'empoignaient des savoirs hostiles. On ne comprit plus rien en ces jours du temps interrompu qui marchait pourtant à l'allure des œuvres dispensées et le beau miraculeux de leur plénitude. Un enfant très vieux joue au dé avec le sort du monde, et tu peux voir son content très lourd de peine ou son rire de demeurer. Sa mine est tirée pour une ultime grimace. Voilà, installé maintenant sa distance, et ulule la voix de jour où les nuits se confondent, de ceux injustement bannis aux proscrits arbitraires, de cette ombre de plus rien qui fut laissée à l'aigle, si l'on veut un exemple, à moins que plus rien encore pour mon plus humble peuple, aux mains fourbes d'un branle fatal et séculaire. L'exil tient entre ses mains la clé des portes du désespoir et fixe la grande durée d'une ingratitude. Invocation des siècles, chant de la douleur, oraison vaine, le grand silence au grand sommeil allié. Certains, à leur lieu, font résonner des mantras ou d'improbables trompes souffle apaisant. Au sommet du monde, des pèlerins sonnent le glas de l'illusion du vivre et appellent au seul éveil. De plus anciens ou d'autres envoûtés passent résignés sous le joug du symbole,
pour la raison d'une dette insolvable. Cantillation des anciens de la tribu, appel soumis à la patience et le peu évitable d'un dernier jugement, traînent toujours de péans asservis, d'autres jetés là et dépouillés du moindre, des laborieux du pain à la sueur du front. Chorus, des jazz résistants ou des coteaux tranquilles, des choras résonnant dans la nuit peuplée d'indices, l'écho universel assourdissant du tambour occidental. Écoute des possibles de l'homme nu où se retient sa voix, discours lucides et leur insidieuse avance où la folie se glisse, invisible aux Phidiens. N'est-il d'autre choix que recueillir la plainte discordante du monde devenu? La mort triompha dans sa forme ultime qui déroba tant de sourires. Elle hantera leur siècle de fossoyeurs, quoi qu'on dise. Parfois, insistent encore des fulgurances de géhenne, un babil joyeux vite étouffé, un cri revenu d'outre-ciel et son écho perdu. Partir tient d'une perte à mesure de l'homme qui s'éloigne et ce que pourrait être son humanité. Choisir d'appareiller solitaire, lever l'ancre après la trahison. Le conteur survivant ne se peut qu'au-filer des mots qu'il lance au hasard. Ainsi la mer à son gîte revient, malgré ses oublieux rivages. L'histoire serait cet esquif toujours naufragé, avec ses faiseurs qui arment étrangement des galères sans retour. Plus secret encore est le cœur de la haine, car l'arrogance qui l'emporte rend le cœur orphelin de lui-même et fait tout avorter. L'exil afflige son inique procès avec ses longueurs et ses étagements. Il consent pour verdict les larmes et leur chimie étrange. À jamais, il faudrait que s'obstine une parole d'ailleurs, son offrande innocentée et nous à elle enfin rendue. Le fond des choses parle d'elle, puis d'une soif inétanchée, élixir d'oubli d'un l'été pour renaître, ce territoire invisible est visité parfois des anges, d'où tant de préambules et sa nostalgie. Tout sacre découvre un chiffre et diffère l'inconsistance pour un plus fort avènement. Le poète, lui, vient d'un éloignement qui se sait, d'une douleur à nommer et d'un deuil impossible. Nous restons dans l'intervalle bâtisseurs d'idoles, aveugles attachés à une noria avare et cruelle, condamnés à ne pas voir la source jusqu'au jour où répond un jaillissement qui se sait advenu, car il attendait sa naissance et qu'il ne faut confondre. Dedans, dehors, absent, présent, parus ou retirés, se retiennent les mystères d'être et devenir, et puis encore de ne pouvoir nommer cela qui devrait s'entendre. La lumière aurait-elle besoin des obstacles, de la nuit qui la conforte? Le dit juste vient à son heure, contrepoint d'une clarté résistant à l'assombrissement. L'oiseau, sans nul doute, à l'espèce des hommes survivra, pour la raison d'une beauté intemporelle et son vol à lui qui ne nous doit rien. L'exil, ce Dieu mauvais, tient tout cela entre ses mains, la part d'errance et celle de l'égarement, le moment de la nostalgie et celui de la perte.
de choisir l'aveu, de baisser le masque. Elle est effacée, sans trace ni permission. Quoi? L'innocence. Qui est venu, depuis ces jours innombrables, affublé de trophées et de phares, d'indécence et d'obscène, de la mort innocente à la face du créé? Sache, il est un royaume d'où fut chassé le bon prince, et ses sujets jamais n'ont pu y remédier. À mettre Kong sous sa natte, rendre l'immortel hommage du pouvoir judicieux. Samuel, du même ton, prévint la superbe de l'homme qui depuis va claudiquant. L'exil est cela aussi, un retrait progressif des évidences. 1000 et 1000 galaxies affichent pour l'œil avide l'étrangeté de leur possible et l'étonnant pour nous d'en questionner la cause. L'esprit convoit d'autres façons, des signes prolifiques et à défaut, celles pour ses voyages d'insistantes questions. Il peut établir son camp tout près des sables d'or, sous l'étoile argentée, ou des bastions sinistres aux couloirs obscurs. Le souffle du vent reste lui sans mémoire, et tout départ forcé est artisan de ruines après l'ébranlement. Ton siècle sans destinée, en dépit de sa morgue, tant ses miroirs brisés et ses chroniques sombres où le temps n'a pu rien. L'exil absolu où l'âme se condamne est celui du sans retour. Ville évanouie de ma naissance, tu invites une abyssale algèbre et l'inconnu de l'équation. Qu'es-tu à ces pays d'où souffla le plus fétide à la dentition noire du mort des empires? J'ai scruté tes lettres irrésolues, leur dissymétrie de voyelles et de sens enfouis, où s'accolent l'X du passé et des syllabes qui déchantent. Ô exil, aux décrets insoutenables, où rôdent encore les vivants et les morts dans une île en quarantaine. Toute patrie ne serait-elle qu'étrangère, où nous ne sommes qu'invités? Au-delà de la mort qui tôt ou tard vient, qu'est-ce qu'une âme déracinée, et comment concevoir celle pure d'enfants même qui sciemment leur furent ôtés? Qu'un temps des juges nouveaux viennent aux heures claires de la sentence et des ans du pardon. Qu'un livre consigne, malgré tout, le chant à tous nécessaire et aille la présence mystérieuse qui néanmoins perdure au-delà des offenses du destin. Toujours la même hantera la durée qu'elle t'accorde, et, en dépit de tout, avancerait d'un pas spirituel sur la route de l'incertain. L'exil écrit la perte et psalmodie le deuil. Il a le regard des bonheurs annulés, le visage accablé devant l'incomplétude. C'est une parole efforcée qui jamais ne coïncide avec la plainte des jours inaccordés.